Nawr te, dwi'n lyfanu pwy sy'n offi magic. Tric syml iawn. A fi am i chi ganolbwyntio ar y cwpanau yma. Nawr gore. Nawr, gen i dŵr fan hyn. Ni'n gosod e yn y cwpan ar y dde. A nawr, dilynwch y cwpan hyn. A fi am i chi ganolbwyntio i weld ble mae'r dŵr yn mynd, o'r gore? Ble mae'r cwpan? Da iawn. Dechrau nawr ar y chwith. Ble mae'r cwpan tro ma? Yn y canol. Yn y canol, dŵr dal na. Da iawn. Dechrau to nawr ar y dde. Chi'n barod? Nawr te, ble mae'r cwpan? Fan hyn? Na. Yn y canol? Na. Yn yr un ola? Na. Felly, ble mae'r dŵr? Oedd cwpan llawn dyn ni ddechrau, oedd e? Ble allai fod? Dyna di fan i mi. Be ti'n gallu gweld yn y cwpan na? Ti ddim yn siŵr beth yw e? Dwi'n teimlo fel. Ie, fel sugar. Os ni'n tynnu fe mas, go. Mae fel eira artificial. Chi'n gweld fan hyn? Mae fel powdwr wedi cael ei greu. Nawr, mae powdwr arbennig hyn wedi cael ei ffeindio o fewn nappies babi. Os rhywun yn gwybod beth sydd wedi digwydd fan te? Dwi wedi cael ei amsugno. Da iawn. Yn amsugno'r holl halife na ni'n gweld, yr holl liquids. A felly yn yr un ola, nes i arllwys y dŵr mewn, nath e chwyddo fyny a creu yr eira ffug ma. So bod e'n edrych y magic, y wir beth ni wedi gweld heddi yw bach o wyddoniaeth cwl.